dulot ni Nelia Dinava, asin kan gabos na kalag sa purgatorio. Ang satuya pong mga mas sponsors, Thanksgiving and Petition, dulot ni Lilium Jr. and Maria Lolita Perez Digayo. Good health and more blessing, dulot ni Lydia Foliaro and family. Thanksgiving Mass, dulot ni Mr. and Mrs. Andres Masandera and family. In honor of Immaculate Conception, dulot ni Sammy Louis Vasquez. Thanksgiving and Petition, good health, dulot ni Mr. and Mrs. Harry Azania and family. Thanksgiving and special intention, dulot ni Dr. and Mrs. Philip John Amanse and family. Birthday Thanksgiving for Raquel, dulot ni Raquel Tan. For Raquel Angel Tan, dulot ni Raquel Tan. Thanksgiving Mass, dulot ni Annie Sarte and family. Thanksgiving Mass, dulot ni Ken Albert Sarte. Special intention, dulot ni Irene Dialino. Thanksgiving, dulot ni Zoe Cirelio. Special intention for Gregory Dominic, dulot ni Dr. Ivan Senaroza. Special intention, dulot ni Dr. Marita Kimlat. Thanksgiving and special intention, dulot ni Arlene Soles and Saison family. Para sa kapengaloan, kan kalag ni Asteria, dulot kan Salvino family. Para sa kalag ni na Concepcion asin Julian, dulot kan Odavar family. Thanksgiving and special intention, dulot kan Rosam Daily Express. For the health and safety of the family, dulot ni Dr. and Mrs. Florencio Prieto. Heal our sickness and give and good health, dulot ni Engineer Rochely Banyares and family. Thanksgiving Mass, dulot ni Engineer and Mrs. Crispina Batak and family. Thanksgiving Mass, dulot ni Gigi Ibasco. Birthday, Taylor San Pascual, dulot ni Adolfo asin Jasminda. Thanksgiving, special intention asin for all souls in purgatory, dulot ni Mrs. Elena Ku and family. Special intention, dulot ni Betilia Perilla. Thanksgiving Mass, dulot kan minasunod ni Beck Steve Ibasco, Erlina Alano, asin Teresita and Ariel Chavez. Special intention, dulot ni Ron. For the gift of life, dulot ni Trisha. Para sa kapengaloan kan kalag ni Salvacion, dulot kan Salva family. Para sa kalag ni Teresita asin Salvador, dulot ni Maria Teresa Inraca. Thanksgiving Mass and special intention, dulot ni Dads and Ruth San Antonio and family. Special intention, dulot ni Irene Neo and Elisa, Sherry, Felix, and Erme. Thanksgiving and special intention, dulot ni Delphine and Bitan. Healing of the sick for Ruben, dulot ni Vanji Cabalquinto. In honor of Immaculate Conception, dulot ni Mrs. Eden M. Ventura. Thanksgiving Mass, dulot kan minasunod ni Pura Karamat, Mr. and Mrs. Arthur J. Aban, Primero family, Rachel Gutierrez, Luis and Jing. Para sa kapengaloan kan kalag ni Lydia Pat, dulot ni Maricar Rukid. Thanksgiving, dulot ni Joseph San Diego. For good health and thanksgiving, dulot kan Bigino family. Para sa kalag ni Oscar, dulot kan Becky Bonete and family. Thanksgiving Mass offered by Michael Rodriguez. Thanksgiving, dulot ni Angie Oquindo. Prayer for the souls, Jenny, Angelo, and Asin Leonor, dulot kan Reynes family. Birthday Mass, dulot ni Mildred Abrantes. Birthday Mass, dulot ni Hanabella Boras. Good health, dulot ni Mavi. Spiritual support to life, dulot kan Ladies of Charity ICM Parish.
mo iyon ikaanom na misa novenaryo para sa kaumawan kan sa tuyang patrona, si Inang La Purisima Concepcion. An makakaibahan ta sa Santa Misa ngunyan, iyo si Reverendo Padre Emil Llagas, Parish Priest, St. Peter Parish, Bakakay, Tinambak, Camarines Sur. Matindog po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpoon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, an pagkamot kan Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akontan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamiibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Kristo, maherap ka. Kristo, maherap ka. Kagurangan, maherap ka. Kagurangan, maherap ka. Mamibi kita. Diyos na maherakon kami nag-oomaw kiinang La Purisima Concepcion, ina kan kagurangnan, huli kan paggirumdum nyamo kan balaog nin devosyon kiina, magtalubo manlugod kami sa kabanalan asin karahayan. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan nyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Iyo ini ang nahiling ni Isaías, aki ni Amos, mapadapit sa Huda asin sa Jerusalem. Sa mga maabot na aldaw, ang bulod kan templo nin kagurangnan, maitaas asin mahalangkaw pa sa mga bulod asin bukid. Ang gabos na banwaan madulok sa iya, day mabilang ng mga tao, madyan sa iya asin masabi. Madya matukad kita sa bulod nin kagurangnan, sa templo kan Diyos ni Jacob. Itutukdo niya sa to ang sa iyang mga dalan, tanganing makalakaw kita sa iyang aagihan. Huli tan tugon magikan sa Sion, asin ang tataramon nin kagurangnan magikan sa Jerusalem. Magahade siya sa mga banwaan, huhukuman niya ang katauhan. Ang saindang mga minasbad, gigibuhon ng mga arado, ang mga garod, gigibuhon ng mga asyab. Daing banwaan na mabingat nin minasbad sa kapwa banwaan. Daina mag-aandam para sa labanan. Madya o harong ni Jacob, maglakaw kita sa liwanag nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang sa tuyapon simbag, nauugma ako kan madangog kong sabihon, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Nauugma ako kan madangog kong sabihon, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Ako nauugma kan sabihan ako, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Asin uyan na kami ngunyan, nakatindog sa laog ni sa imong mga pintuan, O Jerusalem. Nauugma ako kan ako malangog sabihon, maduman kita sa harong nin kagurangnan. An Jerusalem, ginibong syudad na dakula asin masarig. Duman minaturukad ang mga tribo nin kagurangnan. Nauugma ako kan madangog kong sabihon, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Tanganing magpasalamat sa kagurangnan, susog sa ipinagbuot kay Israel. Duman ibinugtak ang mga trono sa paghukom, mga trono para sa harong ni David. Nauugma ako kan madangog kong sabihon, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo.
An kagurangnan mapasaindo. Sinsa sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, susug ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan si Jesus naglalawag sa Kapernaum, sarong kapitan nagdulog sa iya si nakameherak. Kagurangnan an sa kong surugoon paralitiko, yaon sa arong naghihigda si nagtitios tin makuri. Si Jesus nagsimbag, maduman ako sin bubulungon ko siya. An kapitan nagsabi, kagurangnan, alang-alang ako na lumawag ka sa kong harong alagad, sa sarong tataramon mo sana, mauumayan an sa kong surugoon. Hulit ako sarong nasasakupan, may mga soldados man nasakop, pagsabi ko sa saro, paduman, minaduman, asin sa saro, padigdi, minadigdi, asin sa sakong surugoon, gibuha ini, ginigibo. Pakadangog ni Jesus kay ni, napangalas siya asin nagsabi sa mga nagsusunod sa iya, totoong sinasabi ko sa Indo, sa bilog ni Israel, di ako nakakuha nin siring na pagtubod. Tanda nindo ining sinasabi ko, dakol na hali sa sirangan asin sulnupan matukaw sa lamesa kay ba ni Abraham, Isaak asin Jacob sa kahadean ng Diyos. An marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Igo po sa indudigding may daradarang patarom. Itong weapon na kung kutsilyo, kung ano pa man, bladed weapon. Tas sa satuya pong presenteng panahon, sa sitwasyon tangon yan na igwa ng pigsusunod na law and order, sa pighihiling ta na bilang sarong offense an magdaranin mga weapons na kung bagaday man patingani kita license mag-carry kan mga siring na bagay arong baganin kutsilyo. Pigkakategorize tayo niya as offensive o kaya deadly weapon. And igwanin certain punishment para sa siring na offense. Kasi isay man bayaan magugusto kaya na ang sarong tao magparadaradara nin deadly weapon. Dahil tayo yan iaalaw. Dahil tayo itutugot. Pero kung pag-iisipon, maski po nga niyan mga simpleng like mga small knives na pwedeng maging instrument din pangkukulog kun ini yaon sa kamot nin sarong tawo na igwanin maraot na kaisipan, maraot na intensyon, lalo na kun ining intensyon tumang sa kapwa niya. And anyaon sa matanos na kaisipan dahil man madaranin siring na bagay. Kita po nga ni maski pa nga ni may mga kakulugan kita sa sarong tao, we don't carry those kind of things. But we carry those knives, itong mga matarom na bagay, kung bako man mga itong mga nahihiling ta, kundi itong yaon sa satuyang mga puso. Kinikimkim ta na sa nasasatuyang mga puso, ang siring na magabagay. And those kind of things, minsan minalawas sa satuyang mga nguso,
in the form of abusive and hurtful languages, mga lies, sometimes deceiving words, and ansiring na bagay na mga pigdadara-darata sa satuyang mga puso, mas dangerous pa. Because they can inflict itong pig-aapotang mga invisible injuries. And kung minsan nakakapagpabagabag pa kan buhay kan ibang tao. So we make the lives of other people miserable. Huli kan mga bagay na pigdadara-darata sa satuyang mga puso tumang sa sainda. In our gospel, we heard of ito pigapod na senturyon. Saro siyang soldado, and bilang soldier, for sure, familiar siya sa iba-ibang klase ng mga weapons. And approaching and pleading with the Lord, nakimaherak siya na bulungonan sa iyang surugoon. Certainly, ining senturyo na ini, he certainly knows na mga weapons, they can always harm and they can always kill. Mayo man in klase nin weapon na nakakapaumay, nakakabulong, na nakakaligtas. So the centurion had to abandon whatever weapons he had bilang sarong soldado. Whether yaon sa iyang kamot, o yaon sa iyang isip, o yaon sa iyang puso. And he has to turn to Jesus, who came to heal and to save people. Magayon po gayod na sa loob po kan misang ini, magin part kan sa tuyang reflections. Ano man ba yan mga bagay-bagay na pigdadara-darata sa satuyang mga isip asin puso, tatibaad nagkapira dyan mga bagay na tumang sa kapwa ta. Mga bagay na pwedeng makakulog bakulang sa satuyang sadiri, kundi pati naman sa mga tawong yaon sa palibot ta. And in this Mass, through the intercession of our ina, si Mama Mary, we ask our good Lord, tabangan kita na madiscover ang mga bagay na ini na tatatago sa satuyang mga puso. And let us allow the Lord to help us and to heal us. Matindog po ang gabos. Asin kay Heso Kristo, aking bugtong namundag kay Virgen Maria,
sala sa pagkabuhay liwat nilaman sa buhay na day kasaguran. Mamibi kita sa mahal na Diyos, na sa pagdebosyon niya to kiinang La Purisima Concepcion, mawarasan kita kan Diyos non na pagtabang, asin danay kitang magtalubo sa liwanag nin kabanalan. Sabihon ta kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa satuyang padagos na pagdebosyon kiinang La Purisima Concepcion, mamimibi kami na padagos na pakusugon kan mahal na Diyos, ang satuyang Santo Papa, mga obispo asin mga klero, sa saindang mga gawi nin pagkamuot, asin tunay na pagsaksi, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa satuyang padagos na pagdebosyon kiinang La Purisima Concepcion, mamimibi kami na mawarasan mo man kan sa imong Diyos no na pagtabang, ang mga lideres kan sa tuyang nasyon, asin mga banwaan, tanganing padagos man sindang makatao nin tunay na paglingkod para sa pagkamit kan katuninungan, katiwasayan, asin kauswagan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa satuyang padagos na pagdebosyon kiinang La Purisima Concepcion, mamibi kita na lugod ang mga familia mailigtas sa kadikluman ng karaatan, asin madara sa liwanag nin tunay na pagtubod, paglaom asin pagkamuot, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa satuyang padagos na pagdebosyon kiinang La Purisima Concepcion, ipamibi niya to ang gabos na naghihelang, asin nasa kasakitan, tanganing sa tabang kan satuyang mga pamibi, asin sa tabang kan intersesyon ni Santa Maria, makamtaninda ang tabang asin paglingas sa tahaw nin pagbalo, asin pagtios, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa satuyang padagos na pagdebosyon kiina, ipamibi niya to ang gabos niyang mga devotos, urog na itong nasa mga hararayong lugar. Lugod padagos kitang magtalubo sa pagtubod kay Jesus, kaiba ni Santa Maria, pasiring sa tunay na pagbabago, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa tabang asin pag-ampon ni Birhen Maria, warasan sa imong mga surugoon, O Diyos, andanay nakarahayan sa kalag asin sa hawak, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos.
Magtindog po at gabos. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing an sako asin an sa indong atang, maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan niya mong Diyos, huli kaining sakripisyo na samong inaatangon niyan, magin man lugod kaming mga maninigong dulot para sa imo sagkod paman, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Asin sarabay na mag-omaw, magrokyaw asin magharubay sa imo, sa kaumawan ni Inang Lapurisima Concepcion, na samuyang ina asin patrona. Ipinangidam niya ang bugtong mong aki sa lindong kan Espiritu Santo, siring man danay ang kamurawayan kan pagkavirhen. Pinalakop niya ang liwanag na daing kasagkoran sa kinaban, si Hesu Kristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya, nag-oomaw ang mga angheles kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga virtudes kan kalangitan, asin ang mga paladan na serafines, sarabay na nagseselebrar sa kaugmahan. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog sa kaugmahan, nin mga magkairiba na nagsasabi, Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. maluhod po. Kagurangnan ika ng gadan banal, borabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong spirito, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya nagtugot na pasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanyamanin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan.
Ini paggibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwag, ipinapahayag, sagod na ikamagdatong. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giromduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturok sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kayba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kayba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaiban niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mo kakanon sa araw-alda,
Gitao mo sa muyangon yan, asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan. Siring nga pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asin kami sa sumo, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Imoan kahadean, asin kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Peace. na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Tawi Maluhod po. Uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero.
Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, as sinang sakong kalag, mauumayan. Matindog po ang gabos. Mamibi kita,
Kagurangnan na Diyos, tinawan mo kami kay ning mga sakramento, nindaing sagkod na kaligtasan, nakikimahera kami sa imo, nahuli kan paggiromdom kan balaog nin debosyon, asin pag-umaw niya mo ki Birhen Maria, inang La Purisima Concepcion, ina kan sa imong aki, makamtan mi an kapanoan nin sa imong biyaya, asin mamatean mi ang danay mong pagsurog, inihinahagad mi huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ikaanom na aldaw, pamibi sa reyna nin langit. Mamurawayon asin daing kasagkoran na reyna nin langit, ipinapahayag niya mo ang samong bilog na pagtubod sa imong Immaculada Concepcion, na tinalaan sa imo huli sa merito kan sa imong Diosno na aki. Naugma kami kay bamo sa imong Immaculada Concepcion, sa sarungdanay na naghahading Diyos, Ama, Aki, asin Espiritu Santo, tulong persona, saro sa natura, nagpapasalamat kami sa imong mahal na Immaculada Concepcion. O ina, kantataramo na nanitawo, hinanyugaan sa mong pamibi, mantang sa mong linalaoman ang espesyal na biyaya sa nubenang ini. O Maria Immaculada Concepcion, ina ni Kristo, ika may impluensya sa imong Diyos no naaki, mantang yaon sa daga, igwa ka nin siring na impluensya sa ngunyan sa langit, ipamibi mo kami, asin lugod makamtan mi, an sa mong hinahagad, kun inisosog sa imong Diyos no nakabutan. Amen. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Ilos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium, ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei Genitrix, oremus omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosa Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum Filii tu habitaculum effeci mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Matukaw po ang gabos para sa mensahe nin pasasalamat.
Sa ikanom na aldaw ng kang nobena sa tuyang Immaculada Concepcion, sa ngaran po kan sa tuyang parokya, pinapasalamat natin niya to ang daily mass sponsors, donors, and offerers, Parish and Sitio Youth Ministry, isiring man ang maestro, maestra, asin mga estudyante, kan mga eskwelahan, Naga City Science High School, Concepcion Pequeña National High School, Ama College, asin ang Parish Youth Ministry. Salamat po sa Saindo. Isiring man pinapasalaman niya to ang Parish Youth Ministry Choir. Salamat. Buot man niya itong pasalamatan ang live coverage na pinamayuhan ni Mayor John Bongat asin Allen Riondanga. So live po yan sa GNN. Salamat po sa Indo. Kaya kung gusto niyo nindo pong paghurup-hurupan ang mga homily po sa kapinunan ka na pagpamibig kay Immaculada Concepcion, pwede po nindong mahiling sa Facebook account kang Naga City Smile to the World. Isiriman po, pinapasalamatan niya to ang mga commentator, lector, asinan mga sakristan. Salamat po. Asin pinapasalamatan niya to ang presensya kan sa itong mga kapadian, si Father Emil Balesa, Parochial Vicar kan sa tuyang parokya. Father Emil, thank you. Asin ang presensya man kan sa tuyang Parish Priest, Father Aba Florida. Asin ang sa tuyang presider ganyan is Reverend Father Emel Llagas, Parish Priest, St. Peter Parish, Bagakay, Tinambak, Camarines Sur. Salamat pong marami, Father. Kasi sa gabos po na nagkasimaro sa Santa Misa ngunyan, salamat po sa Indo Gabos. Diyos marahay na bang. Siring man po, ang sa tuyang Parish Youth Ministry minaimbitar sa gabos na magbale sa sarong color fun run o inaapod na dalagan para kiinang La Purisima Concepcion sa December 8, Biyernes, alas 4 nin pagkaaga. Ang interesado, tabi magparegister sa mga jóvenes na nasa pintuan. Salamat po. Matindog po ang gabos. Ang kagurangnan, mga pasaindo, Asin sa imong espiritu. ido ko ang mga payo sa paghagad kan biyaya sa mahal na Diyos. An namundag ki Virhen Maria, an akin ning Diyos, nagtubos sa katawohan, papagyamanon niya kamo kan sa iyang mga balaog. Amen. Inako nindo ang kagtao kan buhay, huli ki Maria, magdanay kamong maugma sa iyang mamomoton na pangataman. Amen. Napadigdi kamo sa pag-ugma sa kapiestahan ni Maria. Mapano kamo kan mga balaog nin kaugmahan kan Espiritu Santo sa saindong erokan na daing sagkod. Amen. Bendisyonan man lugod kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo asin iharubay an Ebanghelyo. Salamat sa Diyos.